De La Brasila verquisto Rubem Braga me presentas la cronicajon eta cafo mi legues la plendon de colera jornal raportisto que o bezones interparou al polizestro, a la informon que tiu homo iris trinque etan cafon li longe atendis kaj alvenis a la concludo que la oficisto. passigis la tutan tagon trincante cafon. La iunulo prave coleris, sed cun iom da imagemo cae bon humoro, oni povas pensi che uno el la subtilagioi de la temperamento de homoi en rio estas precise citiu fraso, li iris trinci etan cafon. La vivo estas maljúia cai complica tio tague estas netse separoli com tro grande kvanto da homui lá solvo por tio estas iri trinque etan cafon por tio que o mal tranquilo atendadas tio eta cafo estas io senfina fina cai tortura atendinte dum du tri roroi oniemas diri Nu, signoro, mi foriras. Compreneble, signoro bonifacio mortis droninte en laeta cafo. Ho, oh, yes, ni corpe cae anime dronu en laeta cafo. Yes, ni lasu cie, ce tium simplam malprecisam sigon. Li foriris por trinci cafon, cae diris che li baldau revenos quiam la a matino al venus cun sia i mal i oculoi cae demandos ciu lice estas iu transdonos nian senadresan stigon. sciigon alvenos amico cae quiam al creditoro cae quiam al venus parenzo cae quiam al venus cae Tiam la morto al venus, tiam la sciigo estos la sama. Li diris che li iros trinki etan kafon. Ni povas crome lasi la chapelon, ni devas aceti chapelon speciale por gin lasi. Tiel homo diros, li iris trinki kafon, certe li baldau revenos, li a chapelo cuxas citie. Oh, ni tiel um forcuro sem tragedio sem maljoio tiel ni forcuro lá vivo estas tro complica ni usas tro multe da pensoi, tro multe da sentoi tro multe da vortoi ple oportune estas foreste que a malvenos la é grande momento de nia destino tiam. ni estos foririntai antaŭ o quin minutoi por trinki kafon. Niru, niru trinki etan kafon.